En un pequeño pueblo de Zacatecas, una familia decidió pasar la noche en el patio. El padre encendió una fogata, y mientras el fuego crepitaba, todos contaban historias para mantenerse despiertos. Eran casi las 3 de la madrugada, cuando la madre notó algo extraño. El humo de la fogata ya no subía hacia el cielo, sino que parecía moverse hacia ellos, como si algo lo soplara en su dirección. El perro comenzó a gruñir mirando al cerro. Nadie veía nada, hasta que un par de luces aparecieron entre la maleza. No eran linternas, eran 2 ojos brillantes, demasiado altos para ser de un animal. El padre tomó un machete y avanzó un paso, pero el abuelo lo detuvo con la mano. «No hagas ruido», susurró. «Si respondes, se acercará». De pronto, el fuego se apagó por completo. Y la temperatura bajó de golpe. Los niños comenzaron a llorar. Mientras escuchaban pasos rodeando el patio, pasos pesados, arrastrados, como si alguien caminara descalzo en la tierra. La abuela empezó a rezar en silencio. Y poco a poco el fuego se encendió solo, sin que nadie lo tocara. Las luces entre la maleza desaparecieron. Y el ambiente volvió a la normalidad. Al día siguiente, encontraron huellas enormes alrededor del patio, como si algo hubiera estado caminando en círculos toda la noche. El abuelo nunca quiso explicar lo que era. Solo repitió una frase que hasta hoy la familia recuerda: si lo miras directo a los ojos, te lleva. Desde esa noche, nadie volvió a encender una fogata después de la medianoche en ese lugar. Y los que se atreven, dicen que todavía se ven esos ojos observando desde el cerro. Cuéntame en los comentarios qué te pareció. Dale me gusta si te atrapó la historia. Comparte y suscríbete para no perderte lo que viene.